No nqaij, no nqaij npua teb. Kua ntshiab heev. Cov ob rab diav nyob hauv lub tais no. Kuv phaub no yog kuv me, no me yau, no yog Suab, no yog cov ntxhais no. No peb ob tug tub hlob, ob tug tub hlob, qhov loj. Kuv twb yug tau tus tub luaj no lawm. Diav, tsis muaj diav los? Meb tseem mus nrhiav los? Nej cov siab thiab nqaij mos yom. Tshaj plaws. Ib pluag no mas tsam ib tug npua no mas kuv vam qhov piaj mas kuv vam tshaj plaws. Tshaj plaws, hmo no mas ib hmo zoo kawg. Cov npua Suav zoo, hmo kuv npua Suav phem phem, hmo kuv xov tooj tuag, no kuv xov tooj tuag kuv nyuaj nyuaj sab. Txav pem, txav pem, dhau os. Tso los koj thiaj suab teb cuag. Me no pem no. Ua cas tsis qab los, los ntsoov. Nyooj thiab mas, nej tsis nyooj na. Qab tiag tiag no ib yam li txiv tus leej tug tas las ua nyooj nyooj. Tshaj plaws. Me kuv paub nkawd tua npua teb zoo nkawd noj. Me ces nyuam qhuav tua npua teb zoo nkawd noj. Npaj no thiaj yog npaj, tsis thib ib npaj no yog npaj thiaj li pom hauv dua li ces nqa nqaij los. Dua li ces nqa nqaij los, me tau pom. Txhua npaj ces nqa nqaij rau noj, npaj no thiaj pom niag npua ne. Niam thiab txiv laus kawg thiab. No me yau. Tau tuaj hniav lawm. Tau tuaj hniav li tseem hluas. Qab tiag tiag. Pob ncoos na. Puas qab pob ncoos los? Qab los. Xa rau txiv Suav saib. Npaj no qhov xyaum los no mas kom cov tub hluas ua, cov me nyuam yaus ua kom qab no. Npaj no mas piaj no. Qab tiag tiag. Ib tag nqaij mos xyaw piaj, ib tag nqaij ntxhib, ib tag nqaij mos xyaw siab lawm. Qab tiag tiag, tshuav qhov thiab tsis tau noj thiab os. Siab tseem tau qhov cub. Kuv nyiam os. Los mas. Li mas tam no mas qab ncaug xeem ntev nrog nrog.